thank you Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad Wa ala ali Sayyidina Muhammad Masya Allah, Tabarakallah Alhamdulillah, halo teman-teman semuanya Oke, okay, video hari ini diawali dari Ngejemurin pakaian Jadi ini pak suami lagi ngejemur-jemur pakaian Dan aku tuh lagi nyuci Di belakang teman-teman ya Jadi itu ini video, -video kan di hari minggu Ceritanya Nah, di minggu kemarin itu Malam minggunya itu sebenarnya udah nyuci, pagi tinggal ngejemurin, ya. Tapi karena ada insiden, insiden apa sih? Nah, semalam itu lupa matiin air, dan airnya tuh masih ngalir aja gitu ya. Airnya kan aku sambungin di selang yang warna hijau, dia tuh e ngalir terus di pengeringnya. Dan kebetulan di pengeringnya itu ada baju warna yang putih, warna yang cerah-cerah. Jadi kalau ada noda sedikit aja kan kelihatan nih nah ini mah bukan noda lagi ya kayak dia tuh air saringan dari air ngalir semalam dari malam sampai pagi itu enggak aku matiin temen-temen ya dan aku seingatnya tuh malam udah aku matiin ternyata dia ngalir dari semalam sampai pagi baru ketahuan ya karena udah tidur ya udah alhasil bajunya tuh kuning-kuning temen-temen ya karena airnya karena di karena air PDAM-nya tuh dari sungai ya, nggak tahu sih kenapa jadi kuning begitu. Mungkin memang ya ya udah ngisi air di tower atau di penampungannya nggak penuh-penuh dan ngalirin air di mesin cuci malah baju kuning semua. Ya udah gitulah ya ceritanya di hari Minggu kemarin. Jadi tuh harus nyuci ulang dan ini makanya aku baru tadi bagi tugas sama pak suami minta tolong untuk jemur-jemurin pakaiannya. Soalnya hari ini tuh mau berangkat pagi ya. Kayak biasanya mungkin teman-teman yang udah sering atau udah berlangganan juga di channel aku juga udah tahu kalau hari Sabtu minggu pagi biasanya aku berangkat jam 8 full day dari pagi sampai sore ya terkecuali hari itu mungkin cuman jam 2 sampai jam 6. Nah, ini tadi juga pak suami udah aku bikinin teh panas, terus ini aku mau masak lagi nyari-nyari nih masak apa gitu ya. Soalnya bahan makanannya udah pada habis. nah Kebetulan ini masih ada sosis, mau aku goreng terus ada mie kuning sisa juga satu sama kayak keremukannya tinggal sedikit ini mau aku tambahin telur nanti aku bikinin mie mie goreng tapi yang nyemek teman-teman ya oke ini ronde terakhir uh, cuciannya alhamdulillah ya <guruh> drama pagi ini selesai juga akhirnya kesel-kesel gimana gitu tapi ya udahlah ini salahku juga <guruh> karena aku lala ya alias teledor jangan ditiru ya teman-teman nah itu pak suami lagi ngejemurin dan aku lagi siap-siapin untuk masak ataupun untuk makanan hari ini ya jadi kayak begitulah kalau nah ya namanya juga capek ya karena tuh di hari sabtu kemarin kan aku nggak bikin video ya karena udah keburu-buru juga <laughs> ini aku sempetin tapi ya kayak begini jadinya teman-teman ya man mohon, mohon maaf kalau ini Videonya kurang pas, naroknya karena asal-asal taruh aja gitu ya. Yang penting nge-record Nah, kita lihat, Pak, suami ngejemurin pakaiannya dulu. Ini aku lagi uprek di belakang. Ini kalau Pak suami anak aja narok-naroknya ya. Kalau buat aku, ini tinggi banget. Kadang aku sampai lompat-lompat tuh, narok bajunya di atas oke okay, udah selesai nih kayaknya ya tinggal satu lagi mungkin kayaknya tadi kurang satu hangernya langsung ditaruh dan balik lagi ini aku udah ngegoreng sosis aja terus mau lanjut bikin mie goreng ya mie goreng nyemek karena untuk bumbunya ini udah simple aja ada cabai bawang merah putih yang udah aku simpen di kulkas jadi aku udah nyetok dari beberapa hari yang lalu jadi kalau ada waktu-waktu genting kayak gini lagi buru-buru itu udah ada tinggal oseng-oseng tumis-tumis dan ya dimasukin sayuran atau mie atau apalah ya yang penting tuh matang nah ini udah aku tambahin garam micin penyedap rasa dan juga lada secukupnya aja nggak usah banyak-banyak kemudian tambahkan air biar nggak gosong kemudian masukin stok terakhir mie kuningnya dan tambahin air lagi ya biar minyak itu ngeresap dan aku tuh nggak perlu ngerendam minyak jadi kalau bikin minyak nyemek kayak gini minyak nggak usah di air panas jadi enak aja gitu teman-teman ya terus tambahkan telur Tambahin telur secukupnya, tambahin air lagi biar minyak benar-benar nyemek. Terus tambahkan kecap, saus, dan apalagi nih, bawang goreng terakhir. Tuh, enak lagi kalau ada daun bawang sama seledri ya. Ini tapi lagi kosong, lagi habis persayurannya, jadi ya seadanya aja. Dan ini tadi aku cicipin kurang asin, aku tambahin lagi garam secukupnya. Oke, okay, alhamdulillah udah matang aja. Nah, ini aku mau cuci tangan dulu ya sebelum sarapan. Ini aku mau siap-siapin. Yang pertama-tama ambilin dulu buat Pak suami. Kemudian yang kedua buat aku. nah ini pak suami udah standby di depan kemudian ini aku juga sarapan dan mohon maaf kalau kameranya gelap ya karena ini masih pagi hari lampunya sengaja nggak dihidupin karena udah siang ya hidupi lampu panas apalagi kalau habis di dapur masak-masak itu gerah banget kan ya hawanya Oke, okay, kita sarapan dulu Jangan lupa berdoa Selamat sarapan teman-teman di rumah Hari ini masak apa di rumah ya <gay> Yang mau sarapan bareng juga Jangan lupa ambil Alat-alatnya Ambil nasi, sayur ya Kita makan Bersama Nah itu udah habis aja Pas suami makanannya Terus nambah lagi Alhamdulillah ya Nambah lagi <gay> misi energi dulu sebelum beraktivitas nanti oke okay. ini aku udah habis udah kenyang dan mau lanjut beraktivitas nah hari ini tuh sebelum berangkat nanti aku mau beres-beres dulu ya karena tadi perabotan kotornya banyak sama mau membersih lantai ya mau nyapu nyapu dulu jadi kalau nanti udah pulang dalam keadaan capek itu di rumah rumahnya udah bersih, terus perabotan juga udah nggak ada yang kotor itu udah tenang ya. Tinggal pulang mandi istirahat atau tinggal siapin untuk makan malam. Oke ini kita nyuci nyuci dulu teman-teman ya nyuci perabotan. Kalaupun nggak banyak itu ya jangan sampai numpuk. Sebenarnya, kalau enaknya sih habis makan langsung dicuci. Cuci gini mah udah tenang ya. Kita cuci dulu. <laughs> kalau nyuci piring gini, jadi keinget ya. Kalau dulu nyuci di kontrakan yang sebelumnya, biasanya nyuci kayak gini sambil nonton pemandangan, ngeliat-ngeliat sekitar. Kalau sekarang nggak bisa dilihat, <laughs> lihat tembok aja, teman-teman ya. Terus juga dapurnya ini nggak ada jendelanya, ada yang cuma angin-angin di atas. Jadinya kadang panas, kadang ngep ya. Pokoknya ada kekurangan dan kelebihannya. Nah untuk kelebihannya, alhamdulillah kita udah nggak apa ya. Kita udah tenang gitu. Kalau pas hujan kita nggak ngeriuh atau nggak cemas. Kalau dulu kan kalau hujan kita pasti cemas, takutnya air naik lagi gitu ya. Oke, sekarang kita lanjut ya. Tadi udah selesai nyuci piringnya, lanjut mau nyapu lantai. Gak mau sih ini udah nyapu. <gifat> kita sapu-sapu dulu ya lantainya. Ini yang kamar satunya. Kita sapu-sapu. Kemarin aku udah bikinin video room tour ya teman-teman tapi di bagian dalam-dalamnya aja dan ya kondisinya kayak begini saya juga mau beli-beli untuk makeover kita belum ada rencana lagi ya teman-teman karena insya Allah ya tahun ini tuh pengennya sih rencananya pengen pulang kampung jadi mungkin uangnya lebih disimpan untuk ongkos pulang gitu ya karena pulang juga ongkosnya nggak dikit apalagi berdua ya semoga tahun ini teman-teman juga yang anak rantau yang belum bisa pulang bisa pada pulang ya ke rumah nengokin orang tua saudara pokoknya terus yang belum ada ongkosnya juga semoga dipermudah amin dan dilancarin rezekinya Oke teman-teman sampai di sini dulu videonya. Mohon maaf kalau banyak salah kekurangan. Teman-teman ambil sisi positifnya aja. Yang negatif jangan lupa untuk dibuang jauh-jauh. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video. Salam tau.